Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne YouTube Tala n Tmusni. Da neɛreḍ ad d-nessekfel timusniwin tiqdimin, tizemniyin tiqdimin, d iẓuran iqdimen, ad nessewzi-sen. Ass-ayi ad d-nawi ɣef yiwet n tala yellan d tala tameqqrant, ayen iwumi nsemma d winna yettwassnen s waṭas, Ccix Muḥend Ulḥusin. Ccix Muḥend Ulḥusin mačči kan d amusnaw n ddin, d acu kan, d amɣar azemni neɣ d yiwen d aɛeqli i yellan qesden-t lɛibad, iferru-yasen timsal. Qesden-t daɣen lɛibad, yettak-asen-d lewṣayat. Ttweṣṣayen deg lumuṛ n ddin d lumuṛ n ddunit. Yiwet n tikkelt, yiwen uxuni iteddu ad iruḥ ad iẓur Ccix Muḥend Ulḥusin, dɣa iẓra-t yiwen. Yenna-yas: "Anda akka leflani?" Yenna-yas: "Aql-i tedduɣ a ccix ad ẓureɣ." Yenna-yas: "Ihi, ira-k-id Ṛebbi, ad k-d-fkeɣ lweɛda-ayi, ssaweḍ-as-tt i ccix, tiniḍ-as ad yi-d-iweṣṣi, ad yi-d-idɛu s lxir." Axuni-nni iruḥ, iwweḍ taqanut Yeḥya, kan anda yettili Ccix Muḥend Ulḥusin. Dɣa efk-as lweɛda-nni, yenna-yas: "Tayi d lweɛda leflani, yenna-yak efk-iyi-d lewṣaya, tedɛuḍ-iyi-d s lxir a ccix." Dɣa Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-yas: "Ini-as i leflani, ḥemmel, emmel, niwel, rwel, ula hedder d wid yemmuten." Meḥsub wid yemmuten qqaren-d d winna i yellan ul-is yemmut f lḥeqq akked ṣṣwab. Aṭas tura n lɛibad ulawen-nsen mmuten f lḥeqq d ṣṣwab. Imeslayen-ayi n Ccix Muḥend Ulḥusin i s-d-yefka akka win iṭallen neɣ win imuqlen deg tudert-nneɣ, deg tmeddurt-nneɣ, deg la société-nneɣ, deg tmetti-nneɣ, ad yaf sɛant azal mliḥ mliḥ, imi leḥmala, icebbeḥ-id Ṛebbi, d ayen ur yezmir yiwen ad iɛic mebla leḥmala. Ma ur iḥemmel ara, alors ad d-nini yemmut. Yenna-yas: "Emmel." Kra win yesɛan tamusni, kra win yesɛan ayen d ajdid lɛali, ad t-yessaweḍ i wiyeḍ. Ad imel i lɛibad iberdan, ad imel i lɛibad timusniwin, ad imel i lɛibad aṭas n leḥwayeǧ, ayen yessen ad t-imel i lɛibad. Lḥaṣul ur t-itteffer ara. Yenna-yas: "Niwel, niwel ayeni, zeɛma efk ṭṭɛam i lɛibad, sečč lɛibad, ṣeddeq iẓawaliyen, efk-asen ad ččen, imi annect-a d tudert." Yenna-yas: "Rwel." Alors lerwala-ayi, yiwen yettili deg umkan ur yelli ara d azedyan, neɣ ur yufi ara iman-is moralement, alors ad iddem lqecc-is, ad irwel i wakken ad yili moralement bien. Win yeṭṭalayen imeslayen-ayi deg côté psychiquement, la psychologie, uqerruy, deg tnefsit, ad yaf d imeslayen s wazal-nsen. Imi d la solution neɣ d lḥel i wakken ad yili yiwen ad irwel deg l'état mačči bien ɣer le bien. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit.